Hello, dam kik tek maw, kei Thang Nau hi ngei, Easy Noah channel le page panin ah hong muak kik ing. Tuni hih video ah kong gen ding ahi a le pen TESOL course tawh kisai kong gen ding hi. Tua hi a hih video part 1 ah pen TESOL ngiat tawh kisai kong gen ding a, part 2 video ah pen ahi a le Arizona State University ah TESOL course tawh kisai genna kong nei ding hi. Ok, tua hi a question number 1 en pah ni maw. Question number 1 ahi a le TESOL cih pen bang ahi hiam, bang hiam? Ok, tua hi a TESOL cih, TESOL certificates cih pen Manglai hilh thei hi cih ciaptehna laipi khat ahi hi. Tua hi a TESOL i a sau pen bang hiam cih leh Teaching English to Speakers of Other Languages. Tua i a kenna ah pau dang a pau, Mangpau hi lo, kampau dang a paute tungah Manglai hilhna cihna ahi hi. Tua hi a hih TESOL course pen ESL te tungah zong kizang thei a, EFL te tungah zong kizang thei hi. ESL cih ciangin ah Mangkam pen amau a ding a second language maw, second language amau i pianpih pau ahi lo, amau i pau theih, amau i zat deuh a pau nihna, kampau nihna suak ve. Tua hi a tua pen second language kici in ah, EFL cih ciang a pen English as a foreign language, Mangkam pen second language zong hi lo, gamdang pau, gentehna ei gam ahi le pen Kawl mite a ding a Mangpau pen ESL hi thei maw. Second language hi thei. A tua ei Zomite a ding a hi le pen ei ESL, ei i second language pen Mangpau, Mangkam hi lo thei, bang hiam cih leh en Kawlpau zang zaw ei gam ah, tua ahih ciang a Mangkam pen ei a ding a EFL level ah om thei maw. English as foreign language. Tua hi a question number 2na hong sim ding hi leng, hih letmat tawh Manglai sim nuam khempeuh kihilh thei maw ci in ah, basically a dik ah hih TESOL course sungah hong kihilhte pen Manglai hilh dan hi in ah, a tet hih kum kikan tuan lo maw, Manglai sim nuam khempeuh koi dan a hilh ding cih amau hong hilh ahih ciang a, ken bel hih letmat tawh Manglai sim nuam khempeuh hilh thei ding ci-in um. Ok, tua hi a question number 3 a pai ding hi leh, TESOL letmat khempeuh kizang thei kim ding hiam ci in ah, tua question tawh kisai pen hong dong ding hi leh, TESOL certificate teng khempeuh pen kizang, a kizat thei le a kizat thei lo pen ei sep nang company ahih kei leh sang tawh kisai sa zaw ing, bang hiam cih leh sang khat pen pen tua TESOL certificate ahih kei leh diploma, tua pen amau i, ei i ngahna sang hong en in ah hong letkhan maw, gentehna, kei bang hi leh pen hih TESOL certificate pen ken Arizona State University pan ngah in ah, tua ahih ciang a, bang leh ka Manglai hoih peuh a, hih TESOL certificate nei peuh leng kei a ding a pen hih university pan a ka ngah, a ngah lote sang hih kei a ding a pen chance om zaw thei maw, om ding cihna hi lo in ah om zaw thei. Tua hi in ah a dik ah bel hih hong letkhan dingte tungah kisai sa zaw ing. Tua hi in ah hih website, hih dan a website tuamtuamte khawng ah zong kimu thei maw, TEFL course ahih kei leh TESOL course cih dan a khat ah amau zong join hih dan a course tuamtuamte mu mai thei ni teh. Tua hi in ah hih lai a course te ka uai zaw maw, tua ahih kei leh hih Coursera ah Arizona State University te a offer ahi TESOL course ka uai zaw maw cih leh, ken bel hih university pan mah hong kihilh course pen ka lecin hong deihsak zaw, bang hang hiam cih leh, university pan a sang ka pen hih university ten amau hong theihpih, hong ciaptehpih nge, amau hih pen accredited zaw maw, accredited zaw, amau i mi i muanna ngah zaw, ngah suak ve. Tua hi in ah hih dan a World Academy a kahte bel kong offense na hi lo in ah, hih World Academy pen kuan accredited cih leh hih university te i accredit, amau i theihpihna om lo, amau university te i a offer hi lo in ah, a tua amau hih lai, amau i a genna bel CPD, Career Professional Development cih dan khat a bel amau gelh mai thei maw. Tua hi in ah, tua pen hih nang, nang hih nang i na career, nang i nang i sepna tawh kisai na khantoh nanga tintang khat ka hi teh cih ciaptehna bang hi na, a organization a mi a etteh, mi a thupisak ding lian pen kimu thei lo. Tua ahih ciangin kei bang hi leh, ken ong advice ding bang hi leh, hih dan a university te pan mah a na kah ding deihsak zong tua hi na, hih Arizona State University bek hi lo in a, hih dan a London Teacher Training cih dan khawng zong bel om maw, tua dan a, hih dan a a muanhuaite a kah lecin nang a ding a mailam ah chance hoih tam mu zaw ding ci-in ong lamen ing. Okay, tua hi na, the fourth question, question lina ah pai ni maw, tua hi na, question pen hi leh, dotna pen hi leh, TESOL certificate ahih kei leh TESOL diploma ahih kei leh TESOL degree bang telhuai hiam ci-in a, nang pen a thuk zaw a na theih nop a leh pen TESOL degree tawh kisai lakhuai ciang, tua hi na, TESOL diploma ciang a pen TESOL certificate sang a, a zai zaw, hun tam pia zaw a sinzawkna suak ve, a tawm pen kum 2 cih dan khat a sinzawkna hi na, certificate ciang a pen hun tomno sung a sin theihna, theih nopna, nang na theih nop a leh hun tomno sung na sin nop a leh certificate pen hoih maw. Tua hi na, nang i na purpose, nang i na ngimna tungtawn a nang i kahna kilamdang ding maw, certificate course kah ding maw, diploma course kah ding maw, tua kei leh degree program te kah ding cih pen nang i na ngimna tawh ong kisai zaw ding maw. Okay, tua hi na, question number 5, a tawpna question ahi a leh, TESOL le TEFL bang kilamdang hiam cih leh, TEFL maw, TEFL pen. Okay, tua hi na bang kilamdang hiam cih leh, a kilamdangna pen a min kilamdang in a, amau i kizatna pen kizang khawm thei maw. Tua hi na, TESOL ciang a pen Mangpau, Mangkam pen a zang lo te gam ah zong kizang thei bek tham lo, Mangkam a zangte kiang ah zong kizang thei maw. Tua hi na, TEFL ciang a pen a dihkah ahi a leh Mangkam a zang lo gamte ah kizang zaw maw. Tua hi na, ending ciang bel a nih man bel, they are interchangeable. Tua hi na, a nih man bel a kilamdangna tua zahpi om khol lo in a, nang i lunglut zaw kah lecin ong deihsak ing maw. Tua hi na, hih video tawh kisai tua zah ci phat ni maw. Next video ah kimu kik ni maw. Dot nop om le leh zong comment ahih kei leh Messenger pan kidong thei. In a, lungdam.